Tá an sorm gromajan an scéim nua ag glór na níl a chorthaí an Gaeilge contosí sa gró. Gradam rá na hÉireann a cheoladh go hofagoil inniu ag rinn an taoisí. Isúnta go scéal gúin gradam is chun tacaíocht a cuairt an lucht gnó atá sásta an Ghaeilge chun fin gná himne. Tá in an rá go bhfuil an scéim seolta is go gradam seolta go hifagiúil. Tá trí réimse ina dhéanfar gradam a bhronú sin é margaíocht agus brandal, comharthaíocht agus seirbhís lortha Gaeilge. Tá taithí gom agus tá sa gcuing an tionacha atá ag lucht gnó go háirithe an Ghaeilge chun fin agus ó comharthaíochta nó margaíocht tá sé anhachtach ar fad mar an tanga is fud a chhlaachtaíonn tú lá in í glé gach lá. So nó bhíonn ag déanamh chuid se godóireach nó ag dul timp na sráide isúnta chun scéal go mbeidh go an na comharthaíochta éiscint an Ghaeilge á labhairt in áitne agsúla ar fud na bhailte ar fud na cathrach. Bei gradam gró na hÉireann ina codú iontacha ag na pobl sin atá ag chur plananna teanga a bhain orlas eile an dífa chun go sníomhainn siad an Ghaeilge isteach ag ngrá saoil an phobal. Go bhuíochas leis na costí pobl agus na heagraíochtaí a chodí linn an scéim seo á arbairt go bhuíochas le bord agus le foran glór na níl as an tacaíocht agus an obair atá chortha isteach acu ar an scéim seo. Go bhuíochas le foras na Gaeilge príomh-oirtheoir na scéime. Bhí sé iontacha bhéistí ag gofaigí an taoisí inniu chun an scéim a cheoladh go hofagoil chun bannachtaí an taoisí a ail tacaíocht an réaltais don scéim seo. Scéim a bheits an éifiachtach ins na blianta a talteach agus a méid tionachar mór aige ar cuairsaí gró na tíre seo.